Mui bones, tamos nesti primer capítulu de Viva'l Baille. Güei vamos deprender a facer el picáu, el pasu principal de cualquier xota, que les tien desde l'oriente hasta l'occidente, pasando pol centru asturianu. El picáu ye el pasu principal del baille y ye mui fácil, ye como si valsiáremos. Un, dos, tres, un, dos, tres, un, dos, tres, un, dos, tres. Pues cruzalu más, pues cruzalu menos, como más te preste. Dos, tres, un, dos, tres. Ye saltar, valsiar un poquitín, como si estuviésemos bailando un vals. Y na, mui fácil, vamos faceru con pandereta. Tres, un, dos, tres, un, dos, tres. Otru trucu pa esti ye como si estuviésemos saltando un ríu, por exemplu. Un, dos, tres, un, dos, tres. Podemos poner los brazos arriba, siempre con alegría. Y yá taría, con esti yá podemos facer mogollón de bailles que tienen namás que esti pasu. Diremos deprendiéndolos poco a poco en Viva'l Baille.